reparar una cerca en los Estados Unidos. Es nada mal, solo necesitas una sierra de esta circular. Damos la parte de aquí, ponemos lo que es esta, tornillamos 1, 2 tornillos. Así sucesivamente vamos a cambiar todo hasta allá. A las 2 de la tarde y hace un poco de calor. Estamos en los Estados Unidos de América. Es un área que transitan demasiados carros. Vamos a cortar lo que es la parte de aquí.